Allar hañsé 100% acá gorí, Allah ekdin no ekdin añárare Arkan dec yián azad gorí di, Arkanor bacinda banai, Arkanor maze añárare Allah nationalityr bebosta gorí dit fare. Allattún power yián asé né naki nai? Asé né naki nai? Cáir ókkole hoiyé de no fúnon, Arkan dec zindabad, ekdin goijjum azad, añárar cónar Arkan, tollai añárar jan kurban. Arkan dec zindabad, ekdin óibo azad. Arkan dec zindabad, ekdin goijjum azad. Aiyóre de ene fiça háiyore fiça uwá forai félaiyi añára. Thík na? Fiça forai félaiyi de, fiça, fiça. 2017-ot ki zulum Arkanot, hoto Ruáingar hún foijjil sor zominot. Thík na? 2017-ot ki zulum Arkanot, hoto Ruáingar hún foijjil sor zominot. Zeto Arkanor hal, louwe aga gura lal. Arkan dec zindabad, ekdin goijjum azad. Arkan dec zindabad, ekdin goijjum azad. Añárar cónar Arkan, tollai añárar jan kurban. Arkan dec zindabad, ekdin óibo azad. Arkan dec zindabad, ekdin goijjum azad. Arkan decor maze hono koucole zodi jihad goronor moto foribec toiyar ódde óile, añárar bútottún incállah církot hásil goríbolla, oncógrohón goríbolla, tarár fúañti zuk dibolla ehón hon bái toiyar asé incállah? Allah añára beggúnore kobul gorouk, amin hoón. Añára duniya yiánor maze aiccí, thík asé. Aiccí de asé, honókiya no mori tái faijjum né? No mato ba. No mori tái faijjum né? Allahu Akbar. Allah pak Porwardigare Alome formar, كل نفس ذائقة الموت. Allah formar de, zeto nofs ókkol asé, fottek nofse bóli Allar fokkóttun zekkán mout thík gorí raikké, moutor fiyala fibo. Honó nofsói Allar nirdárito, nirdicto ze mout asé, mout yíanor fiyala no fi faribó né? Faribó né honókiya? Allah formar yían, كل نفس ذائقة الموت. Allah pak Porwardigare Alome formar de, fitibir maze zeto nofs ókkol asé, fottek nofse bóle moutor fiyala fibo, tar mani ki buzáito saádde? Fitibittún fottek zonottún fitibi sáriyoré duniyaittún zagói foribó. Ebar ó kemforor báiyain, Boroitolir báiyaindor hañsé uggúa sual gorílam. Allah pak Porwardigare Alome ze duniyaittún loi zaibó, zaibar cómot maze honókiya 1 sekend otóba 2 sekend, 1 minit age forok goríbar moto cúzuk asé né bái? Fariyum né? Añáttun mone saádde 1 gónta fore moribálla faribó né? Añáttun mone saádde 1 mac age duniyaittún soli zaibálla faribó né bái? No faribó. Allah formadde, إذا جاء أجلهم فلا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون. Zettót maze bóle boni Adomollá Ze honó prani foran wala zetará asé, tarálla zodi mout aiyé dé óile, Allah formadde 1 sekend age yó noóibo, 1 sekend fore yó noóibo. Buzá giyé tóile ó báiyain, añárattún duniyaittún zagói foribó dé yíanor maze yó cóndo nái. 1 sekend age, 1 sekend fore noóibo dé yíanor maze yó cóndo nái. Tar mani tóile añárattún duniyaittún zodi zagói foredde óile, añára duniyaittún zaibar cómot cóhid onnán sai né hoó sai. Moriyum to, moijjum dé 1 sekend age, 1 sekend fore yó noóibo. Hámaha morile yó, añár moranigán cóhidi mout onnán aái né sai né? Sai né bái? Allah añára beggúnoré cóhidi mout dan gorouk, boro gorí hoó amin. Musolmanor jamaat ól, ehótolla bóli ze cómosto koum ókkole nizor dec hárai feli, sáte sáte nizor dinottún endilla dure ói zai, Allah pak Porwardigare alome Kuranor maze dhak mariyóre hoór, يا أيها النبي حرض المؤمنين. Ó nobi, tuñí mumin ókkolore toiyar goró, mumin ókkolore redi goró, mumin ókkolore prostut goró, toiyar goró. حرض المؤمنين على القتال. Alal kitalor maze, al kitalor maze ze uggwá alif lam asé, uzur tará buzibó, talibe elom ókkol boro zetará asé tará buzibó. Al kitalor maze ze alif lam asé, íba óilde alif lame ewade muzaf ilai. Ei hísafe al kitalor mani ki óibo? Alal kitalor mani óilde على قتال الكفار. Kuffar ókkolor loiyóre kotole ketal goríbolla. Añárar bacár maze hoitó saádde óile musolmanor jamaat ól jihad goríbolla. Ki goríbolla? Allah direct esposto bábe Kuranor maze formadde, يا أيها النبي, ó nobi, حرض المؤمنين. Mumin ókkol zetará asé, taráre toiyar goró, على القتال mani على قتال الكفار. Kuffar ókkolor loiyóre kotole ketal goríbolla. Musolmanor jamaat ól, añí onorattún ekkán jinis zanibálla bóliyóre sai. Allaye hoiyé dé awam báiyaindóre náki nobiré bái? Mató na. Nobiré hoiyé dé, nobi duniyair maze ehón nái. Ze zomanar maze ayat nazil óiye, ze zomanar maze Allar nobi duniyair maze accíl, thík asé. Ó báiyain, ehón to duniyaittún nobi soli giyé goi. Nobir zomanar maze táitam buli hoó no foittó, thík na? Nobir zomanar maze zodi táitam buli, sáhaba keram ókkolor fúañti sáhabi boni faritam. Kintu ó báiyain, kual to fara ahéri zomanar maze aiyóre forilam bái. Ó báiyain, ahéri zomanat foijjí de asé, kintu hotá asé. Nobir fúañti táitam buli, sáhabi boni faritam, beci kúci óitam. Dol dol goríyore, fáthi bani baniyore, thanatani gorá no foittó, beggún sáhabi óitam. Bodoror zuddór moto zuddór maze añára córik ói faittam. Uhudor moto zuddór maze zaiyore córik ói faittam. Añára zodi nobir zomanat táitam buli kualot gila ful forito. Banglar maze hoiyé de na fúnon? জন্ম আমার নবীর যুগে হলে কেমন হতো। Añár foidagán, añár zonmogán nobir zomanat óile keén óito fán lager, thík na? জন্ম আমার নবীর যুগে হলে কেমন হতো, দুনয়নে রসুল পাক দেখলে কেমন হতো। জন্ম আমার নবীর যুগে হলে কেমন হতো। Dui noyon mane ki? Dui sók hoódde eri. Dui sóke zodi nobire dekitam, Ekka bála óito náki beci bála óito? Yián hoódde, দুনয়নে রসুল পাক দেখলে কেমন হতো, জন্ম আমার নবীর যুগে হলে কেমন হতো। আবু বকর, উমর, উসমান, আলী সঙ্গী কেমন হতো। Nobir zomanar maze zaitam bóli, Abu Bokkor Siddik rodiyallahu taala anhu yót boi táikke, añí yót boi táikki, keéne tomar lager ene? Kualot gíla ful fúththile náki no fúçe? Yián hoódde, Abu Bokor, Umor, Usman, Ali সঙ্গী কেমন হতো, দুনয়নে রসুল পাক দেখলে কেমন হতো, জন্ম আমার নবীর যুগে হলে কেমন হতো। Nobir zomanar maze táitam to beci bála óito. Tobe ehón nobi asé né? No mate ká? Otoso Allaye hoódde hare? Nobire. Bóli, ekkena gorí hom. Bóli, bóli, ziba speaker diya buzó, bangai baiya. Ekkena gorí. Halka, bam faci musolman, halka. Nobir zomanat táitam bóli gom gorí bála no óito. Otoso nobilla hoódde, aiyót íba nobire hoódde. Keén hoór? Allah formar, يا أيها النبي حرض المؤمنين. Ó nobi, mumin ókkol zetará asé, tarare toiyar goró, على القتال, mani ki hoilam, على قتال الكفار. Kuffar ókkolor loiyóre jihad goríbolla, kuffar ókkolor loi mukabela goríbolla bóli mumin ókkolore toiyar goró. En hoiyé de nobire, nobi duniyair maze nai, ei hísabe jihad ó ar gorá no foribó. Thík né? Eilla buzá zadde né? Mone mone? Noó. Musolmanor jamaat, nobiye hádisor maiddome hotá yián juab dir. Allah pak Porwardegare Alom nobire duniyaittún loi giyé goi, thík asé. Allar nobiye formadde, إن العلماء ورثة الأنبياء. Zeto alem ulama asé, tará beggún bóle ambiya keram ókkolor mirasdar. Tará beggún ki bái? Ambiya keram ókkolor mirasdar. Góror maze zodi nizor baf ziba asé, íba zodi mara zai, nizor boro fua ziba asé, íbaye góror forisalona goré né náki no goré bái? Ó bái, ain duniyaittún nobi furai giyé goi, thík asé. Allar nobi duniyaittún entekal óiyore alome borzohor maze soli giyé goi, thík asé. Tobe nobir mirasdar zetará asé, tará óilde alem ulama, alem ulamar uore tar mani tóile zimmadari aiyóre foijjé goi. Nobi accíl de somot maze nobiye sáhaba keram ókkolore jihadolla toiyar goijjé né náki no goré bái? Ehónor somot maze zettót maze onor nobi duniyair maze nai de hísabe nobir waresdar hísabe alem ulama, tarattún jihador hotá kúli kúli boyan gorí manúic ókkolore jihad goríbolla bóli toiyar gorá foribó né no foribó? Hoó sai. Foribó né náki no foribó? Musolmanor jamaat, حرض المؤمنين. Mumin ókkolore toiyar goitto hoiyé de, tar mani mufassirine keram ókkole formadde, mumin ókkolore jihadolla toiyar goron mani jihad goríle duniyair maze kilaf óibo. Jihad goródde óile ahérator maze kilaf óibo, inore boyan gorí don. No buzó? Alem ulamar zimmadari óilde zetará no zane, zetará Kuran no buze, zetará hádis no buze, zetará oinno oinno masala masail no buze, tarare cúndor gorí joma gorí góre góre tore tore zai zai jihad goríle duniyair maze e somosto faida óibo, jihad goríle ahérator maze e somosto faida ókkol óibo hoi hoiyóre boyan gorí. Zattún dari nai, tattún dilor maze jihadi tamanna foida ó fán. Zattún din somporke hono dárana nai, tar bútore yó jihadi tamanna foida ó fán, tarár maiddome jihad goríbolla bóliyóre waz goríba, boyan goríba. Allah zimmadari dedde alem ulamare jihadi boyan goríbolla. Allah pak Forwardegar alom ottú nobire hoóilo, nobi duniyattún furai zonor harone, alem ulama tákonor harone, alem ulama mirasdar ónor harone, alem ulamaye jihador boyan dibo. Ei hísafe añára zetará thuta futa alem ulama ól así, Ruáingga ólor bútottún zetará dini alem asé, tarár uore ehón zimmadari óilde koum ókkolore cúndor cúndor goríyore ónor Kuran hádisor maiddome jihador hotábattí hoiyóre jihad goríbolla toiyar gorá. Musolmanor jamaat ól, kiyá hoói faróni? Allah formadde jihad somporke toiyar goríbolla bóli. Jihad somporke toiyar gorónor mani óilde, jihad goríle duniyair maze kilaf óibo, yíanore ekka gorí kúli boyan gorón. Ó báiyain, añára Ruáingga ókkol zetará así Arkanottún soli aigílam boi. Ehón or maze zetará Arkanor maze así, hás gorí ónora Busidong harir bec bák manúic óit faron. Ónorar Busidong harir maze zetará musolman ókkol ehóno asé. Ó báiyain, hóbor loi sáilan né tarár ki obosta? Musolman ókkol zetará asé, tarár bútottún zetará juan ókkol asé, taráre dóri dóriyóre Mog bagi ókkole loi zaiyóre hoóñikka loi zagói, honó hísab nái. Hotodin baade mora faa zai, abar maiyafuain ókkolore zaiyóre rep gorédde Mog bagi ókkole. Allahu Akbar. E somosto jinis ziín asé musolman ókkolore nijjaton gorá. Ehóno ziín gorát asé otóba age ziín gorí félai. E somosto jinis ziín asé, iínor bodola loibolla añára zodi jihad hoódde jinis yíanore kaim gorí dóri, Allah pak Forwardegare alom añárare zodi Arkanor maze zaiyóre ónor jihador mouka zedde óile, Mog bagire fotirod gorónor baade, Borma sorkarore fotirod gorónor baade, Arkanor maze zodi añárar hátor maze komotagan aní fari dóile, Allahu Akbar, maa boinaindor izzot basibo né hoó sai? Ek nomboror maze jihad goille tóile nizor maa boinaindore góttun bair gorí oinno mikká loi zaiyóre zena gorédde zena bondo gorá zaibo. Dui nomboror maze añárar Ruáingga ókkolor torun torun young sele ókkol fuain zetará asé, juan juan báiyain zetará asé, taráre dóri dóri loi zai duniyaittún furai féledde, endilla komota tarár hátor maze ar no táibo. Zar harone mumin ókkol, imandar ókkol buk fulai decót solibar mouka óibo. Tin nomboror maze musolmanor jamaat ól, Arkanor zominor maze Ahmodiya madrasa, Formule Safor madrasa, Miyajampur madrasa, Ludaingor madrasa, Mangnamar madrasa, ónorar Busidong harir maze, ónor Fissá Huzuror madrasa, Tombazaror madrasa, Noyafarar madrasa. Ó báiyain, monot forer no hoói no fari, boro boro madrasa ókkol zetará asé. Ónora gom gorí hiyal gorí soón, Tombazaror báiyain, sáte sáte Firhálir báiyain Lammiyafara, yar baade Naransong asé, Pondoprang asé, Dummai asé, endilla boro boro thon boni zaito zaito din foijjonto ónora en cúndor cúndor madrasa baindil de, not Noyafarar maze ze ekkán dutala madrasa baindil, fonná foraibar mouka no óiyo. Añára zodi Arkanor maze jihad gorí Arkannan kobzar maze aní faijjí de óile, e somosto madrasa ókkolor maze qala Allah, qala Rosulor corca abar zari óibo né náki no óibo bái? Mondur morkozor maze hoduggún silla ókkol bair óito de, iín ehón bair gorí no farer, hono mouka nai. Jihad gorónor baade Arkanor maze tobligi silsila jari gorí fariyum né náki no fariyum bái? Ei hísabe tóile tin nomboror maze dini corca, qala Allah, qala Rosulor bouta uraibar moto ekkán mouka bonibo. tar mani din Islamore falon gorónnan asan óibo. Tar mani din Islamore onor prosar gorónnan asan óibo. Ei hísafe 3 nomboror faida añáralla boni dini faida. Musolmanor jamaat ól, ei hísafe añára zodi jihad gorí dóri, Allah pak Porwardegare alom añára ze somosto Arkanor maze target gorí de asé, bekkín zodi hátor maze aní fari dóri, Allahu Akbar. Añára Arkanot zemon gorí sai emon gorí solibar mouka ói zaibo. Duniyabi faida tuaito saile házar házar asé. Ekkán hotá hoón na, moris kétir maze zaiyóre uggúa moris síriyóre aní ek háila de, ei cántigán kempor maze fainné añára? Namate ka fainné? Ó Busidong harir báiyain, report loi sailam de Busidong harir maze bec bák báiyain de boilang gas loiyóre, gozzong gasor totta loiyóre, dui tala, dui tala tottar gór baindílan de, aijó foijjonto bout zagar maze asé bóle fura no de. Mog bagi ókkole kúli kúli loi zaiyóre besi féledde bout gór ókkol asé. Arkanor maze zaiyóre zeén mone hoó eén goríyóre soillílam de báiyain. Kempor maze aiyóre CIC rumor maze 3 din, 5 din, 10 din foijjonto abdom gora fore de. Onor fua góror maze noóile tuli nofarodde zedún hoctó fa zar. Zakkolor maze kura golai fán gorí, kempor maze zibon háraidde fuain cáin de elóm tuai nofar. Fuain cáin ókkol goru sólor dheikka ói zargói, maa bafor beyadobi gorér, murubbi ókkolor beyadobi gorér. Añáttun lagedde yá 8 bosór ói giyé goi. Galeban ar 5 bosór dóile añáttun lagedde Ruáingga musolmanor bútore Allah dhakoinna udda kiristan ókkole ekebare céc gorí di félaibo. Dhor lage né? Age keén accíl manúic ókkol aiyóre dui ek bosóror bútore honókkan mojlisor maze onor endilla Kurani mojlis goille manúic edún óito né, náki edún óito, masé edún óito? Yake edún ór, manúic ókkolor imanor fukas ki zargói de? Homi zargói de tolla. Ei hísafe tóile duniyabi beca beci faida ókkol asé. 2 nomboror maze ukhrobi faida ki hoi faro né? Jihad goródde óile one to mori zaiban goi buli dhorodde, thík asé. Kintu mori zor goi de óile onor zibon ziyán hárai félailan, yíannan bekar no zaibo. Allar nobiye formadde, mujahid ziba asé, íba uwa bóle moribar cáte cáte íbar rokto meçir maze fori, íbar jannan bair óibar cáte cáte Allah pak Porwardegare alom manúic íbare bóle cúndor gorí jonnotor nazu nemot buk gorá diyadde. Allah sailé fare né náki no fare? Musolmanor jamaat ól, mujahidin ókkol hondilla hoi faro né? Ze tará mori zagói, tará bóle Allar dorbaror maze sual goríbo, Malik, añáráre ekká gorí cúzuk do na, duniyair maze abar ekká soli zaibolla. Allah fusár goríbo de, jonnotor maze eto nazu nemot ókkol asé de, iín loiyóre cúndor gorí hái háiyóre solsó na, za háito mone hoó ta tuwai for. Zikká zaito mone sai ikká zai faror, za loito mone sai ta loi faror, hono dóronor hono dhoilla tuáñlla baza nai. Eén hoilé mottor mujahid báiye hoibo de, Malik, añí duniyair maze zaito saidde hono dóronor ham goríballa noó. Allah, kiyamotor maçor maze to aigílam boi, abar duniyair maze zaiyóre añí Allar rastar maze jihad gorí abar cóhid óiyóre nizor mortaba baraibólla. Subhanallah, Allah bái. Ó bái, eén onorattún mone mone uggúa sual aait fare. Hóde huzur, thík asé, zetará mara zar, tará na lafot asé, ar zetará jihad goitté goitté mara no za, 1 bosór ói zargói, 2 bosór ói zargói, 3 bosór ói zargói. Ó báiyain, onorá yó sinta no goijjón, mujahid báiyain zetará así. Sinta goríbar dorkar nái. Allar nobiye formadde, "مثل المجاهد في سبيل الله كمثل الصائم القائم القانت بآيات الله." Allar nobiye formadde, zetará mujahid ókkol asé bóle, tarár metal hondilla hoi faro ni? Kamathalis saimi, zetará bóle sob somoi ruza tákat táke. Subhanallah hoón na bái. Óne górot táiyore lagatar fottek din ruza tái faron na bái? Amattú tái faron hone kiyá? Ek mac furan né hoótte yián hoddé sinta goró de. Honodin hono kiyá lagatar fottek din ruza rakí rakí táki no fari. Dui nombor maze Allar nobiye formadde, Allahu Akbar, fura din bór ruza rakíyore, abar fura rait bór hono kiyá endilla ebadot gorí gorí tái faribo né? No mate ká, faribo né? Tin nombor maze, dinor maze, ruzar obostár maze lagatar telawot gorát tái faribo né bái? Allar nobiye formadde, mujahidin báiyain zetará asé, tará bóle tinnán jinis eksáte goré de endilla suwab lagatar fat táke. Subhanallah hoón na bái. Ek nombor maze ruza rakí rakí táikke man, dui nombor maze ruza raikké de somot maze telawote Kuran gorí gorí táikke man, tin nombor maze fura rait tiyai tiyaiyore nofol ebadot goijjé de edún suwab fai zai. Tar mani tóile zetará onor mujahid báiyain ókkol dinor fikir loiyore, koumor dordor loiyore, ze somosto báiyain ókkol zibon hárai feladde asé, Allar nobir sóhi hadisottún buza zai, Allar nobi manúic ibáre bóle declare di hoódde tinnán jinis lagatar suwab fai zai. Tar mani tóile ruza yó tákat táki, dui nombor maze telawote Kuran gorát táki, abar raitor maze ebadot gorí gorí táikke de zun suwab fai zai. Ibá mura mura duñrat táke de, mura mura duñrat táke de, ham bekar no zar. Bát rani rani táke de, ham bekar no zar. Manúic ibá endilla mura mura oinno oinno ham ókkol gorédde bekar no zar. Allar nobiye formadde tini jinis eksáte goré fán suwab fai zar. Allar nobiye formadde, mathalul mujahidi fi sabilillahi kamathalis saimil qaimil qaniti bi ayatillah. Manúic ibá bóle ruza rakí rakí táikke fán, raite rait bór tiyai tiyai nofol ebadot gorí gorí táikke fán, abar dine raite telawote Kuran gorí gorí táikke fán, suwab fat táki. Ei hísabe mujahid ókkol zetará moilleyó laf, sáte sáte no morileyó, no mate ká, no morileyó laf. Fikir kitá goríbo? Dinor fikir. Ebar añí onorare ekkán hotá hoi. Allar nobiye hoiyé de, mathalul mujahidi fi sabilillah. Allar rastar maze ódde tinnán jinisor suwab lagatar fat táke. Har rastat óile hoiyó bái, hon sai har rastat? Allar rastar maze. Ó bái, Allar rasta óibolla buliyóre tinnán jinis laibo, hoán jinis ó bái? Tinnán jinis zeçé zeçé fa zai, tar nam Allar rasta. Ek nombor maze musolmanor jamaat ól, Allar rasta bonibolla buliyóre mehennot mujaheda fa za foribo. Ham iyanor maze ki za foribo? Mehennot mujaheda fa za foribo. Mujahidin báiyain zetará asé, tará ekka ekka mehennot goró né náki beci goró bái? Allahu Akbar, zai sailé ni, añí report loi sailam de, report loilam de, zetará mujahidin báiyain ókkol asé bóle, gúm zaibar moto suzuk nai, yar baade onor mon mozin, one zikká mone hoó ikká zai no fariban. Onor jihador ham táile ham goríban, ar noóile zikir askar loi boi táka foribó. Subhanallah hoón na bái. Zikir zodi zin cíkka de, ín zodi tui háziri di no faro, dóri fun fure fan bari diya zai, tar mani hámaha zikir askar loi tuáñttún cómo haçat táka foribó. Allahu Akbar, buza giyé tóile mujahidin báiyain zetará asé, Allah pak Porwardegare alom itarar maiddome beca beci mehennot mujaheda hásil goraba. Ei hísabe Allar rasta óibolla tinnán jinisottún ek nombor maze ki hoilam? Mehennot mujaheda dorkar. Dui nombor maze ze hamman goriban ham iyanor maze cóitanor muk hala ówa foribo bái. Har muk hala? Abar ebar hoón sai, cóitan zetará asé, tará ki Ruáingga musolmanor fokke náki Mog bagir fokke? Hoón sai. Keén dor kene matilo? Cóitan hoódde íba Ruáinggar fokke náki Mog bagir fokke? Cóitan hoddé íba Ruáingar fokké né náki Borma sorkaror fokké? Borma sorkaror fokké. Allar nobir hádisore rocgal óinna zetará muháddisine keram ól asé, Allar Kuranore rocgali tofsir goróinna mufassirine keram óle formadde, dui nombor or maze ze ham goríba, ham yíanor maze cóitanor mukabela ówa foribó. Tar mani onor Mog bagi cóitanor onor dustó fren boinné de óile, Borma sorkar zodi cóitanor dustó óiye de óile, Mog bagi ar Borma sorkarore maredde óile, cóitan hoddé íbar muk hala óibo né náki for óibo? Fisór gun no mato to. Muk hala óibo né náki for óibo bái? Buzá giyé tóile cóitanor muk hala zodi ódde óile dui nombor or gano fai giyé bái. Dui nombor gano fai giyé. Yar baade zaiyóre tin nombor or maze Allar rasta óibolla buli, one ze hamman goríban, ham yíannan goríbar somot maze dilor maze ehlas táka foribó, Malik. Allah, hamman gorídde cúdu mattro tuáñre razi goríbolla. Hare razi goríbolla? Ó bái, Arkanor maze jihad gorídde hare razi goríbolla? Kiyamotor maçor maze Allar hañsé zaite óile tuáñrar kessú báiyaindóre engorí mari felailde, fura Arkanor maze honó zagar maze hádisor doros no sole, fura Arkanor maze honó zagat Kuranor tofsir no sole, fura Arkanor maze eto modares, masajed, morakez, mokateb ókkol accíl de dóngco gorí felailde. Ó Arkani báiyain, tuáñra engorí nam mukut dáka íra no goró, en zodi hoódde óile Allar hañsé juab di faribólla, Malik, e somosto ham ókkol gorídde cúdu mattro toré razi goríbolla. En óiye de óile tar mani Arkanor jihad goróinna báiyaindóttun tinnán jinis eksáte faa zar né náki no zai? Ek nombor or maze onor hammanor maze ekka hoctó asé né náki beci hoctó asé ó bái? Dui nombor or maze, hísabe ek nombor or maze mehénnot mujahada faa gilé, dui nombor or maze onor ze hamman goré, mujahidin báiyainde ham gorédde yíanor maze cóitanor muk hala ói. Tin nombor or maze Allare razi goríbar niyot táke de óile, ó juan báiyain, onorare ekkán dorhasto, onorar hañsé request gorídde. Ze honó dolor óiba, Al Yakin óileo, RSO óileo, Islami Mahaz óileo, endilla onor ARA óileo, ze party goríba goró, fottek zonor moksod táka foribó de ekkán, hoó na bái, ekkán moksod, cúdu mattro hare razi gorón? Allare razi gorón. Ó báiyain, dol forok ói faribó de, kintu hadof, target ki ówa foribó? Ekkán ówa foribó. Musolmanor jamaat ól, fottek Ruáingga ókkolor target óilde tinnán, hoón. Arkanor maze jihad gorónor mani óilde, jihad goródde tinnán jinis hásil goríbolla. Musolmanor jamaat ól, ek nombor or maze Arkanor maze hókumottán hásil goríbolla. Thík né? Ó báiyain, engorí óre añára zuddó gorídde, engorí faik mora fán mori zargói de. Cúdu mattro Arkanor maze ek nombor or maze onor hókumottán hásil goríbolla. Tar mani tóile hókumot hásil gorón mani añárar fokkóttun raza ówa bonon. Ruáinggar fokkóttun raza bona, Ruáinggar fokkóttun Thaimmu, Kuekrumu, MP zedún asé, Ukkota óite loi Segong, Raigong zedún asé, beggún Ruáinggar fokkóttun óibolla buli jihad gora zar. Ek nombor ki átot táibolla? Hókumottán átot táibolla. Dui nombor or maze musolmanor jamaat ól, dui nombor or maze din Islam ziyán asé, yíannanore zeéngorí falon gora fore, eéngorí falon goríbolla, din Islam man prosar goríbolla, din Islam man jari goríbolla, hoó né ó bái? Diyan. Tin nombor or maze añára Arkanor maze jihad gorídde, zikká zaito mone sai nirbói, bói sára, dhor sára zai faribólla, thík né? Ó báiyain, Ruáingga báiyain, Bangladeci hoó, ze honó deci, ze honó decor maze bisa lagaiyóre zaito mone saile, passport gorai zaito mone saile, zai farer né náki no farer? Añára Ruáingga zai farir né honó? No farir. Tin nombor target óilde añára Arkanán hásil gorí faijjí de óile, Añára Ruáingga ókkolottún hóc goittó mone sailé hóc gorí faribólla. Oman, Katar, onor zendilla boro boro dec ókkolor maidde, tuáñgor tuáñgor dec ókkolor maidde zaiyóre kessú thiañ foicá hamaibólla, bromon gorí faribólla, añára sifor maidde accílam. Arkanor maidde táite ek farattún arek farat zaite uddá thokkan zalaito, laito náki no laito? Borma sorkarottún endilla Mog bagi zedún Mog ókkol asé, Borma ókkol asé, tarattún bóle thokkan za no lage. Añárattún thokkan za lage, honó decót zaite sailé zai no fari, endilla kúla mela cáte passport goráiyore, visa lagaiyore ze honó decót zai faribar mouka óibolla, tar mani tóile hoó na bái, tinnán jinis hásil goríbolla jihad gorá zar, hoó jinis tinnán. Allaré razi goríbar niyot to asé de asé. Ek nombor ki hoilam? Ek nombor or maidde hókumottán hásil goríbolla. Dui nombor or maidde din Islam man kúla melar cáte falon gorí faribólla. Tin nombor or maidde onor ze honó decor maidde baza sára zai faribólla. Hoó né bái tinnán? Allah formadde, ó Ruáingga báiyain, añárattún zodi tini jinis hásil goittó mone saádde óile, tini jinis zodi hásil goittó mone saádde óile, duwá thebelet Allah háite hoó bái, hoó thebelet? Duwá thebelet zodi tui hái faijjó de óile, Allah pak Forwardegar alom hoódde tini jinis tuáñre añí dan gorí diyum. Ek nombor or maidde Allah thebelet háite hoódde imanor thebelet. Kiyór thebelet? Thebelet mane ede kulorokim hoiyum bóli thaire hodún hodún dhoradde, añí kulorokim hái no fari. En hoi dhoradde no. Ek nombor or maidde imanor thebelet, ó bái, kiyór thebelet? Mato na hoidde, enken no mato de manúic. Kiyór thebelet? Imanor thebelet. Ó Ruáingga báiyain, añára fottek zone imanor thebelet hái né náki no hái bái? Iman zodi no táito bóli, beiman óitam bóli, Arkanottún añáráre mari durai dito né? Buzá giyé tóile añárattún imanor thebelet hái diyan nan buzá giló. Dui nombor or maidde Allah formadde, imane saádde endilla goríyore amolor thebelet háiba. Imane saádde zena no goríbolla zena no goríba. Imane saádde suri no goríbolla suri no goríba. Imane saádde nomaz foríbolla nomaz foríba. Imane saádde maa bafor hédmot goríbolla hédmot goríba. Imane saádde jihador toiyari lowa foredde óile toiyari loiba. Imane saádde jihad gora foredde óile jihad goríba, jihad goríba, jihador toiyari loiba. Ó báiyain, imane saádde endilla endilla zodi tui amol goijjó de óile thebelet hoi duwa. Añárar bútore zedún Ruáingga ókkol así beggúne imanor thebeletor bútottún nomaz foranigan añáralla asan, thík né? Nomaz foitto hoile honó boitta dhekka tukka mari dóri nomaz san fori feli. Ruzar thaim aile ruza rakí, endilla maa bafe hañdedde dekíle hédmot gorí feli beggín goró bái. Imanor amolor thebeletor maidde jihad gora beggúnolla thita. Thík né? Jihad gora kiyólla thita de hoi faróni? Allah pak Forwardegar alom formadde, tuáñralla bóli jihad foroz gora giló. كتب عليكم القتال وهو كره لكم وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم. Allah formadde, tuáñralla bóli ketal foroz gora giyé, jihad foroz gora giyé, kintu tuáñrattún háraf lagibó. Háraf lagile yíanor bútore beci bálai asé. Hoilam de yar age jihad goródde óile decót zai fariyum. Jihad zargói de óile gulamittún bair ói fariyum. Jihad gorídde óile maa boinaindor bodola loi fariyum. Jihad gorídde óile Kuran ar hadisor corca Arkanot gorí fariyum. Ín beggín faida. Ar zodi mara zaidde óile kiyamotor maçor maze Jannatul Firdausor ala makam añára fai zaiyum, thík né? Ei hísabe Allah formadde, "وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم." Tuáñra zinore háraf mone gorór, zinore tuáñra nafosondo mone gorór, óito fare yián tuáñlla bóli bála. Ó báiyain, tar mani tóile añára ek nombor tablet ful beggúne hái félailam. Imanor tablet beggúne háilam, thík asé. Imane sát din dilla amol gorar maze tablet honor maze kessú bec kom asé de tolla. Añárar bútore dui nombor tablet hánanir maze bec kom óiye de tolla. Allah añárare tinnán jinis dan no gorí hostot félai di. Allah hoódde, otoso Imane saádde, endilla amol goródde óile direct Allah cúruttún lame takid aní, cécottún nune takid aní formadde, Súraye Nuror 55 nombor ayatot Allah formar, وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات. Allah formadde, ó somosto manúic ókkol, ze somosto manúic ókkole iman aníbo, imane saádde endilla amol goríbo, tarár loiyóre Allah wada gorédde. Allah wada gorédde yián honódin misá óibo né? Óibo né? Allah wada goríyore hoódde, tará zodi duwá tablet háiye de óile, Allah lagatar tinnán jinis dan goríbo bóle, hoán jinis ó bái? Tinnán jinis dan goríbo. Ek nombor ot maze Allah formadde, ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم. Hámaha, hámaha, niccói, niccói. Honó cóndo sára cúruttún lame takid, cécottún nune takid aní hoódde, ليستخلفنهم في الأرض. Ítarare añí niccói niccói zominor maze hólifa banaiyum, powerful banaiyum, president banaiyum, hone hoiyé de bái? ليستخلفنهم في الأرض. Añárar iman komzur ónor harone añárattún biccác no laibo de tolla. Allah mesal diyóre hoódde, كما استخلف الذين من قبلهم. Zeén niki tarár agottún añí endilla hólifa banailam. Hózorote Sulaiman aláihis salatu wassalam boro hólifa né náki cóñço hólifa? Ek decór hólifa né náki fura duniyar hólifa? Ó bái, Allahu Akbar. Endilla Sulaiman aláihis salatu wassalamor moto añárar Ruáingga ólor bútottún Allah pake tuli fare né hoó sai? Allattún power yián ene náki? Fura duniyar maze badcáhi goijjé de badcá hoó bái? Oinno dekén né? Hoó. Sairgúa badcáye fura duniyar maze power salai. Ére bútottún duwá musolman ar duwá kafer ó bái. Musolmanor bútottún ek nombor Sulaiman aláihis salatu wassalam, dui nombor maze Zulkarnain, Zulkarnain hoó ó bái, duwá. Tin nombor maze Iskandar Rumi, kaferor fokkottún zibáre Nomrud bóli hoó zai. Ki hoó zai? Dui nombor, tin nombor maze Iskandar Rumi otóba Nomrud hoibang. Sair nombor maze Buktanasar hoiyé. Sairgúa badcá, duwá musolman ar duwá kafer. Ére bútottún sairó zonor bútottún beci powerful accíl de Hózorote Sulaiman aláihis salatu wassalam. Nomrude hókumot goijjé thík asé, kintu fiyañrar uore hókumot gorí no fari. Nomrude hókumot goijjé faiyór uore gorí no fari. Nomrude hókumot goijjé zukor uore gorí no fari. Iskandar Rumi zibá onor Buktanasar asé, íbaye gorí no fari. Zulkarnaine yó gorí no fare, kintu Sulaiman aláihis salatu wassalame fura duniyait hókumot goijjé de goijjé, fottek pranir uore yó hókumot goijjé. Jin ókkolor uore uddá hókumot goijjé de bái, subhanallah hon na bái. Allahu Akbar, fiyañrar uore uddá hókumot goijjé de power hone diyé bái? Hotát gorí ekdin eggúa fiyañ niye bóle, Allar nobi Hózorote Sulaiman aláihis salatu wassalam fot bái aiyédde cómot maze fiyañ niye bóle oinno oinno fiyañrare dhak mari hoódde, "Ó fiyañra ókkol, tuáñra gat golo goi." Kiyólla hoi faronne Sulaiman aláihis salatu wassalam loiyóre, íbaye nizor lockor loiyóre fúañti aiyédde tolla, tuáñrare uñri mari gali félaibo bóli hoiyóre zettót maze dhak maijjé bóle. Sulaiman aláihis salatu wassalame bóle tokkúnot maze nizor lockor ókkolor bútottún ekzonore hoódde, "Folana gator maze uggúa matá dhoóñr kesiyon, fun dhoóñr uggúa fiyañra asé, íbare hansái dóri liya goi." En hoiyé mottor bái hansái dóriyóre fiyañnnire házir gorílo. Fiyañnnittún Sulaiman aláihis salatu wassalame fusár gorílo. Gal mari boltaijjó Allah. Allah formadde, "يا أيها النمل ادخلوا مساكنكم." Fiyañraye hoódde, "Ó fiyañra ókkol, ادخلوا مساكنكم." Tuáñra nizor nizor góror maze golo goi. Hone hoiyé de? Fiyañraye. "لا يحطمنكم سليمان وجنوده وهم لا يشعرون." Fiyañraye hoódde, íbar lockor ar Sulaiman tará uñri mari tará tuáñrare gali félaibo. Ze obostár maze tará otudda gorí no faribó, tuáñra cóñço ónor harone. En hoiyé mottor Sulaiman aláihis salatu wassalame dóri félaiye bái. Dóriyoré hoódde, tui añár bonnam kiyá goríli? En hoiyé de fiyanni hoódde, Sulaiman aláihis salatu wassalam, one Allar nobi de aññí zani, nobiye honókiyáre zulum nogoré de yíano zani, kintu onoré yó aññí zalem hoiyí de noó. Aññí وهم لا يشعرون hoiyí de noó, wawe hali yíanoré hoiyí de. Keén hoiyí? وهم لا يشعرون, ze obostár maze ítara hoói uddá nofaribó, ze obostát hoói uddá nofaribó, onorá añçi zaibar cómot maze fiyara howa uñri mari goli zargói hoói faro né? Nofaribó. Ót nofaiyóre fiyara galile guná óibo né honó? Nomate ká? Ót nofai ruza báñgile guná óibo né? Ruzar maze ene goliyóre motkattún ene tin gola cani hái félai de bóle, ót nofa de, asól ót nofa de. Tán maze atikká foila ruzar din. Toi hái dai bade muk tuk fuñsi félai diye, maiya hoór, "Obra, ki goillí de?" Hoóde, "Ki goijjí? Tin gola hái edde to na hái, no fani hái de re, tui ruza dóijjós de na?" "Ó baf, aññí ruza dóijjí de, keén gol tala engori fuñsi félai diya." Óibo na ruza? Sairibó. Óibo na? Ói zaibo, ói. Kiyá ór ká? Ót nofai háiye de hona. Ór ká? Ót nofai háiye de. Yá yó Sulaiman aláihis salatu wassalamore hoódde, one ót nofaiyóre uijjó de tolla, uriba de tolla, onor gán oforad dóra nozaibo, ei hísabe añár gán bonnai dóra nozaibo. Añár gán ki dóra nozaibo? Bonnai dóra nozaibo. Tar mani fiyarar uore uddá hókumot goijjíl de Sulaiman aláihis salam. Allah formadde, كما استخلف الذين من قبلهم. Ó Arkanor báiyain, Ruáingga báiyain, Sulaiman aláihis salatu wassalamore powerful banainna hono bái? Allah. Ei Allah ibá ehóno duniyair maze power di fare né náki nofaré? Fare né náki nofaré? Añára no kiyá fare hoi fare né? Allah otoso Kuranor maze taakid diyére hoór, ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم. Tarár agottún zetará duniyaittún guzori giyé goi, sáhaba keramor zomanat ayat foredde óile Sulaiman aláihis salatu wassalamor moton nobi loiyóre metal don dorkar. Añárar zomanar maze ayat ibá fori mani goridde óile Abu Bokkor Siddik rodiyallahu taala anhu hólifa boinné né náki noboné? Umar rodiyallahu taala anhu fura duniyar ordek duniyar maze hókumot goijjé né náki nogoré bái? Allaye zodi Umarore fura duniyar ordek goríyore zodi hókumot goróinna banai faredde óile, Allah Arkanor maze Ruáingga ókkolore kiyólla hókumot gorai nofaitto? Añára beggúnor dilor maze 100% acá asé, ummaid asé. Allah añárare Arkanor nizai ekdin hólifa banaibó. Allah kobul gorouk, amin hoón. Ekka gorí ki gorédde? Dil dedde. Sobor gorí ni saádde. Ó bái, ene añárar loi Allar loi honó ducmoni asé né? Allah honó kiyóre zulum goré né? إن الله لا يظلم الناس شيئا. Allah honó manúic ókkolore bindu foriman zulum nogoré, kintu Allattún zare gom lage tare bóle mosibotor maze felai. Ó bái, Allattún añárare muhábbot ladde tollai mosibotot felai di. Añára zodi sobor goríyore haz gorí faridde óile Allah kamiyab goríbo. Musolmanor jamaat, ek nombor or maze ki banaibó hoiyé tóile? Hólifa banaibó. Tablet howa hoilam? Hái félaiba howa? Duwa. Ek nombor ki? Imanor tablet. Hólifa hoór, ar mami. Imanor tablet. Ek nombor kiyór tablet? Dui nombor iman mozin amol goronor tablet. Duwa tablet háile folafol howan tinnan. Rezalt howan, foriskari howan tinnan. E tinnan ólla añára ijtihad gorí de, thík né? Sai, ehón one Alekin fartittún usár gorí soón. Tui kiyólla jihad goródde? Tinnan jinis. Howan jinis? Kuranot Allah dahái diyé de. Howan jinis? Tinnan jinis. Hókumottán añára faibálla. Din Islamman cúndor gorí falon gorí faribálla. Zikká mone hoó ikká azadir sáte zai faribálla. Thík né? RSO-ttún usár gorí soó, yían hoibó de. Islami Mahazottún usár gorí soó, yían hoibó de. ARA-ttún usár gorí soó, yían hoibó de. Thík né? Ar zodi ín sára honókiye jihad goródde óile, añár báiyor bodola loibálla moille cóhid no óibo. No mate, moille ki no óibo? Cóhid no óibo. Báiyor bodola loibálla jihad goijjé hoói zodi morodde óile ki no óibo? Cóhid no óibo. Din Islamore prosar goríbar niyot táka foribó. Allar kolimare bulondo goríbar niyot táka foribó. Zodi e niyote jihad goródde óile maa bóinaindor bodola yó luwa ói zaiboi, thík né? Manúic neille de san saibálla, manúic neille de kiyólla? Engán no mate de, manúic ki saibálla? San saibálla. Onorare ere fosím moi ki kiyá niya? Hé, ikká gorí saádde san beggúne. San saádde cómot maze taraye dahá giyé né náki no za? Ekkená mate de manúic fisór guna. Tara deikké ni tara? No dehe? Deikké né? Neillí de kiyólla? Sairó. Neillí de kiyólla? Ere uggwá tara saibálla hóra bara mari de dukkót foijjí de hoi diya. Neillí de kiyólla? San saibálla. Dekí félaiye de ki? Tara. San saibálla neilíle zeén niki tobaan tara dahá zai. Yá yó Arkanor jihad gorónor moksód ówa foribó de Allar kolimaré bulondó gorá. Éçe Allar kolimaré bulondó goríbolla jihad goródde éçe fúañti fúañti maa boinaindor bodola yó luwani ói zaibó né náki no zaibó? Yá zodi honókiya endilla cúdu mattro maa boinaindor bodola loibálla buli hoiyóre zodi jihad goródde óile, no buzé? Allar kolimaré bulondó goríbar niyot no táke de óile esposto hádis asé, manúic íba cóhid no óibo. Manúic íba ki no óibo? Cóhid no óibo. Kiyólla éçe fain mora fán, kuur mora fán mora goródde. Thík né? Niyot táka foribó de ki? Allar kolimaré bulondó gorónolla. Arkanor maze qala Allah, qala Rosul no solér. Ó Allah, tor Kuranor talim nai, tor Kuran foraforí nai, tobligi silsila nai, madrasa jari nai, Allah din dormo miti zargói. Yían Allah añára jihad gorí de. Eén hoi jihad goríbo, maa boinaindor bodola luwani ói zaiboi, thík né? Decó ai zaiboi, thík né? Eén hoódde. Ei hísafe tablet hoówa, tinnúa hoitó saiyá. Hoówa, duwa, folafol hoówan, tinnán. Ér bútottu ek nombor hókumot tán añárar átot dibo buli hone hoiyé de? Allah hoiyé de, misá hotá óibo né hono? No mato, misá hotá óibo? No óibo. Dui nombor ot maze Allaye formadde, "وليمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم." Allah formadde, tarálla buli eén ekkán dormoré añí prosar gorí diyum, eén ekkán dormo falon goríbar mouka gorí diyum, ze dormogán loiyóre tará yó razi, añí yó razi, Allah yó razi, añára yó razi, endilla dormor nam ki nam? Islam. Accá, boddú dormor loiyóre tará razi de, kintu Allah razi né? Ekkán mate de manúic, Allah razi né? Noó. Kintu añárar dormo Islam loiyóre Allah yó razi, no mato, Allah yó razi, añára yó razi. Allah formadde endilla añí yó razi, tuáñra yó razi. Endilla ekkán dormo prosar goríbolla buli óre mouka gorí diyum. Tar mani buzadde tobligi báiyaindóre dhak mari hoódde, ó tobligi báiyain, tuáñra cúndor gorí toblig gorí faribá, añí mouka gorí diyum. Madrasa goróinnare hoódde madrasa goríbar mouka gorí diyum tuáñlla buli óre. Din Islam falon goríbolla mouka gorí diyum. Tablet háiba de duwa, dui nombor ot maze din Islam prosar gorí faribá. Ó murubbi báiyain, mamu ókkol, jeça ókkol, onora ekkán hotár juab don sai, Arkanor maze eto boro fosad uiththé de kiyólla hoi faro ni? Tobligi báiyain 10 zon ekku fúañti Thongkur faáror maze zoñrai di diyanor maiddome. Thík né? Ó báiyain, buzá giyé tóile Arkanor maze din Islam cúndor gorí falon gorí no fari de tolla daya foijjé de. Allah hoódde, kuala samira no goríba, yián añí gorí diyum, hoór ni? Diyan. Tin nombor ot maze Allah formadde, tuáñttún ek górottún arek górot zaibálla, ek farattún arek farat zaibálla, honó decót zaito sailé zai no farodde, dhorolla zai no farodde, passport no dedde ri. Allah formadde, "وليبدلنهم من بعد خوفهم أمنا." Añí tuáñralla buli, yáni zetará imanor tablet háibo, imanor takaza mozin amol gorónor tablet háibo, Allah formadde, tarálla buli añí dhororé dur gorí di felaiyóre, tarálla buli lagatar soli faribálla amon kayem gorí diyum. Cánti kayem gorí dibo hoódde, zikká mone hoó ikká naraye tokbir di di zai faribá hoódde, hone hoiyé de? Allah hoódde. Tar mane Al Yakin, ARSU, ARA, Islami Mahaz, fottek fatiye tinnán jinis tuadde, tin jinis dibolla wada goijjé de hone ó bái? Allah. Allaye wada goijjé, thík asé, añára yó tuaidde, thík asé. Allah noka der, añára noka fair. Thík né? Añára jihad gorídde, jihad goríbolla toiyari loidde yó tinnán faibolla. Allaye yó wada gorédde tinnán dibolla. Tar baade yó añára noka fair, Allah noka der, kiyólla hoi faro ni? Añára dui nomboror tablet cúndor gorí no háidde tolla. Dui nomboror tablet cúndor gorí no háidde ki? Iman mozin amol no gorídde bái. Góror maze onor maa boinaindottún forda nai. Góror maze maa boinaindottún ki nai? Forda nai. Forda goittó hoile tor bát tui hor, añár bát añár hái, añí háir. Tor dhat átottún, añár dhat átottún tui loiyóre, añí loiyóre honó doronor baza nái. Tui kiyólla añáre mana goittí buli hoiyóre uldhaiyé de tolla añára Arkan no faidde óibo. Ze somosto juan báiyain asé, gulli sus hái háiyore, krensa dha, cuinga, ín teçe no fabálla fane? Fade deikki añí. Deikki de hoidde. Ezzone eggúa hale mara giyé, Allah zon nosib goró, cuñça hána félai no fare de zindigi bór. Sair muáttú kuniyóre engori loiyóre, yá saddor bútore goli zargói deikki de añí bazi cuinga, e burus. Allahu Akbar. Krensa dha, cuinga, endilla onor gulli sus, zeto sigaret zatiyo zinis asé, ín hái háiyore duanot boi tákile muazzin sáhebe azan dile, hanor maze tali foro fán azan fúni baade uddá namaz no fori. Dui nombor ta bela cúndor gorí háiye né? Namaz táke háiye né? Yar baade zaiyóre musolmanor jamaat ól azan dedde cómot maze sokka kelóinna asé né naki nái? Allah keén rahám goróinna hoi faro né? Ó zena goródde báiyain, ó zena goródde bóinain, ó sokka kelódde báiyain, ó zua kelódde báiyain, nomaz sári dodde báiyain. One endilla rumor maze andárot goliyóre, alga maiyafua loiyóre, lenda óiyore zena goródde, thík asé. Íbar maye hoi no fare, íbar bafe hoi no fare. Doroza yó bondo, lait ó of gorí dila, kintu dekér de uggúa asé de, íbar nam ki nam? Allah. Allah dekí baade yó, ó báiyain, onore en hoiyé né hono yá zena kiyá gorór? Zena goródde tolla tor sogor pawar loi felailam, zena goródde tolla tor niyác bondo gorí felailam, en hono hoiyé né, ó bái? Allah formadde, يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم. Tuáñr Robor loiyóre kibábe tuñí endilla goddari gorór? En gorí andár gutte raitor maze seréna gottún bondo goríyore zena goródde cómot maze berattún batac gorí no farir, uottún terfalonor harone batac dhúki no farir. Ó bái, endilla kebar diyé de, kebaror cúguror bútottún tolottún goríyore fú fú batac dhúkai di zena goróinna morotfua de maiyafuare niyác felaibólla batacor bebosta hone gorí diyé hoó sai? Hone gorí diyé? Allah ekka ekka rahám gorér né naki beci rahám gorér? Allah saito buli muazzin sáheb azan donor fore duanor maze, mosjidor mehrabor maze duan asé de, yiánor maze sokka kelai kelai, bidiyo sai sai, filim sai sai, gan sai sai boi táikke de cómot tui añár dhakor maze gan sai sai kiyólla boi táikkos? En hoiyóre niyác bondo gorí Allah faitto né naki no faitto bái? Sokka kelar de ze demak loi kelar demak yián slof gorí di felai faitto né naki no faitto bái? Allah sokka kelar maze demak thík rakílo, yar baade niyác felaibar bebosta gorí dilo. Ó báiyain, Allah ekka ekka rahám gorér né naki beci rahám gorér hoó sai? Ó Ruáingga báiyain, dui nombor ta bela cúndor gorí há foribó. Dui nombor ta bela zodi cúndor gorí no hái de óile añárare Allaye zatin nan dibo hoibo, Allah no dibo. Dui nombor or maze añára foinna zetará así tará yó no faiyum. 1000 bosór jihad gorí faribá de, 1000 bosór házar házar kuthi kuthi Ruáingga foran di faribá de, Allah honodin tuáñre jihad or maze success no goríbo. Kamiyab goríbo? No goríbo. Keno? Dui nombor ta bela thá thík no dua. Nomaz no buzó? Ó bái, azi endilla jihad goróinna buli hoi nomaz no forile ham óibo né? Mato na, ham óibo né? Allahu Akbar, hotálla buli Allah formadde, ó Ruáingga ókkol, tinnán jinis tuadde báiyain. Añára fottek zon, fottek zon bura gura leça buli, gura endilla foróinna fuain ók, alem ók, awam ók, mastor ók, fottek fati ókkole tuaidde tinnán jinis. Hoán jinis? Tinnán jinis. Fottek zonor dilor maze fikir ó táa foribó. Nái de íbar dilor maze dhukaibar cómoi aiccé, thík na? Ei jinis ín goríbolla buli musolmanor jamaat ól dui nomboror tablet há foribó. Ho nomboror tablet? Dui nomboror tablet. E hotálla buli Allahu Akbar, gom gorí buzibar dorkar. Ekkuare madrasa bondo gorí felaito no hoór hone kiyá? Hoór na hone kiyá? Moktob ekkuare bondo gorí felo goi, nomaz bad do goi, mosjid báñgi felo goi, hone kiyá hoór na? Bekkín gorá foribó, nomaz ó fora foribó. Yar baade onor Kuranor talim ó táa foribó, hadisor talim ó táka foribó. Abar ó dhakottún maçor gano ham solatta foribó. Yián bad di uán goríle yá yó nosolibó. Yián bad di ek goza yián gorat táile yá yó nosolibó. Dunú mikká bak zuk goríyore Arkan loibolla cesta gorat táka onnán dorkar. Thík né? Musolmanor jamaat, Allah formadde, "فلولا نفر من كل فرقة طائفة منهم ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون." Añí baiththá gorí hoitó sailé, ó báiyain, din Islamor dórmor cíkka no táke dóile, elóm no táke dóile, one jihad goijjó zaile yó accident goríba, thík né? Allahu Akbar, jihador moidanor maze Nobi Karim sallallahu alaihi wasallame jihad goredde somot ek sahaba keram bole jihad gorí gorí, jihad gorí gorí fena sino né, onora fena sino né? No mato wa? Fenar maze but solodde óile farok ó né náki no ó bái? Farok gorí gorí kafer ókkolore hosu haçe fán haçi haçi samne zargói. Ek sahabi Allar nobire hoódde, Allahu Akbar. Enken mujahed bái, enken kafer ókkolore moglub gorer, kafer ókkolor uore zafai forilo. En hoiyore bole zettót maze taajub gorer, Allar nobiye hoódde, manúic íba jahannami. Manúic íba ki bole? Manúic íba jahannami. En zettót maze hoilo, Allar nobir sahabi íba bole fisali dóijje bole, ó bái, kiyá? Engori jihad goredde manúic íba ken jahannami hoile Allar nobiye? En hoiyore bole fise fise duñredde somot maze zaite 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 kafer ókkol haçi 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 zaite zaite ek zagar maze zaiyore bole kafer uggúaye zaiyore dhuañttún kuf mariyore onor dhuañ haçi felailo. Ar ek dhakottún zaiyore zettót maze hátiyanor maze hámla gorilo. Etukkúnor maze bole Allahu Akbar, onor sahabi íbaye, manúic íbaye, musolman íbaye, surigan bole e dhakottún nelaiyore engori bua gorai diyore onor bukor maze lagai di nize nize foran di duniyaittún furai giyé goi. Hon saitore, nize nize foran dile zibar Bangla bacát attohotta buli hoi, ene attohotta. Yar baade añárar bacát hoile hudkuci, nize nize foran di felon. Islam dormot jaiz asé né? Enken no mate de manúic? Jaiz asé né? Haram. Yahá tok ke coriyotor masala, honó uggúa maincé zodi endilla fáñci háiye, ba bic hái moijje, otóba suri hái moijje, ene óile íbar jonaza uddá no foijjo. Ki uddá no foijjo? Jonaza uddá no foijjo, samne ar hodún no goró, fán cíkka do. En hoódde. Tar mani jihador moidanor maze bukor maze suri lagai di moijje de íba manúic gom ne háraf? Háraf. Jihad goredde somot maze gomor dhikka laiggil né náki hárafor dhikka laiggil bái? Ehótalla buli onor manúic íbaye zodi yián zainto buli, eto mehennot goronor baade morile jonnot fa zaibo. Añí zodi nize nize foran di felaidde óile, hocto sói no fari nize nize foran didde óile, añáttun jahannamot za foribo. Elom man taito buli honodin bukot suri lagai di moitto no hoó sai. Moitto na? No moitto. Ehótalla elom laibo na náki no laibo? Elom laibo. Musolmanor jamaat, ehótalla buli ore tobligot zadde eriya. Cúdu cúdu ek awam ókkol de né náki uggúa alem dibolla cesta goró bái? Alem uggúa diya no fore? 20 zonor maze last no faile ekzon uddá, ekzon óile alem de né náki no de? Kiyólla de de? Uitará accident goribo. Uitará ki goribo? Accident goribo. Ehótalla buli ore cúdu cúdu ek fat goille no óibo, dunú fat sala foribo en hoódde. Allahu Akbar, ehótalla buli ore madrasa bondo honókiye goitto no hoór. Masjid ekkuare bondo honókiye goitto no hoór, moktob honókiye, hefzohana ekkuare bondo goribolla honókiye no hoór. Eçé cíkka yó solon dorkar, yar baade ókure zaiyore Arkan loibolla mehennot goronor dorkar. Allah añára beggúnore e mozin amol gori faribolla toufik enayot formok. Etún foijjonto hotá hoilam de, inor mul ki? Mul óilde Arkanolla fikir goron. Mul óilde Arkanolla ki goron? Fikir goron. Ebar Arkanolla fikir goribolla uggúa toiyari laibo. Ki laibo? Toiyari laibo. Jihad ziyán asé yían goribolla buli ek nombor maze commander dorkar. Ki dorkar? Commander dorkar, zimmadar dorkar. Ei hísabe añára research gori saidde, alhamdulillah, añárar Ruáingga ólor bútore commander asé. Commander asé. Ruáingga ólor bútore fottek dolor maze uggúa uggúa zimmadar asé né náki nai? Zimmadar asé, thík asé. Allar nobi o sáhaba keramor zomanar maze zimmadari goijjé né náki no goré bái? Allar nobi zimmadari goijjé de, e torikaye añára yó zodi zimmadari gorí de óile, Allahu Akbar, Allar Ruáingga ókkol beggún mujahed banai dibo. Allar nobi kibábe zimmadari goijjé sóo na? Sáhaba keram ókkole maze maze hosúri gorí loi kóma gorí dito né náki no dito bái? Uhudor moidanor maze Nobi Kerim sallallahu alaihi wasallame zuddó goríbolla neelilo, sáhaba keram accíl de 1000. Házar? Dhoóñr gorí kiyá no matilo? 1000. Kafer ókkol accíl de 3000. Kafer házar? 3000 kaferor loi zuddó goríbolla zatte házar? 1000. 1000or bútottún neelonor baade munafek ókkole endilla dúha diyóre, 1000or bútottún 300ore dúka diyóre fissá gali rakí di felailum. Ar asé hocót? No mate. Ar asé hocót? 500. Ar to 500 yián no aiyé de gom gorí. 500 musolman loiyóre 3000or loi mukabela goríbolla buli Uhudor moidanot gilú. Zettót maze Uhudor moidanot beggún házir óilo. Házir ónor baade Allar nobiye sof bondi gorí sáhaba keram ókkolore hedayot dil. Hedayot dedde somot maze Abdullah bin Jubair rodiyallahu taala anhure hoódde, "Ó Abdullah bin Jubair, tuáñre komandar banai diya giló." Ki banai diya giló? Komandar banai diya giló. Tuáñre fúañti 50 zon sáhaba keram thík gorí diya giló. Tuñí 50 zon sáhaba keram loiyóre Uhudor moidanor golasíra fisóttun ziyán asé yíanor maze tiyai táiba. Uhudor moidanor maze añára zuddó gorí kamiyab óileyo tuáñra yíanttún añáre ejazot sára no loriba. Ó mujahed báiyain, gom gorí fúniyon, komandaror hotá hondilla manon dorkar, gom gorí fúni raikkin, Islami ham. Iín mon gora ham no. Komandar ókkolor hotár kún foriman, nok foriman loribar tuáñlla cúzuk nai. Thík na? Ei hísabe kúb kéyal goríban. Allar nobiye hoódde añára kamiyab óile tiyai táiba, añáre ejazot sára no lamiba. Nakam óileyo tiyai táiba, añáre ejazot sára no lamiba. Añí ejazot didde óile lamiba, ar noóile yó tiyai táiba, ar uwa gas tiyai táikke fán tiyai táiba, no loriba, zarail gasor moto. En hoiyóre zuddó cúru óiye bái. Allar nobiye 650 loiyóre zuddó goríyóre endilla 3000ore mariyóre bóle Uhudor moidanottún bekkúnore ekebare dafai di félaiye bóle, ebar math háli ói giyé goi. Allahu Akbar, hocóte házarore mari duñrai diyé de bái. No mater ká? Añára Ruáingga beci né náki Mog bagi beci? Mog bagi beci. Mane hoiyé de? Noó. Ruáinggar kún foriman de noó Mog bagi. Thík na? Iín no zanon de, zuban bái, ento to usar gorí saiyon. Noó. Ruáinggare 20 bák gorí ek bák uddá no óibo Mog bagi un. Thík na? Tobe Ruáingga ókkol toiyar no de, Mog bagi ókkol toiyar óiye de, sóge dekó de, añára Ruáingga ókkol. Accá, un elon sá banaiyo. Un no eri unor dhaiban diri hottor laiba na. Yaggo Facebook ge ki hoó de, gurufe gurufe sorodde Mog bagi hodunore gas gori sañsi sañsi diye diya, duñrodde, yar to ar beci no óibo uno. Thík né bethík? Hoó. Etolla hoóidde, musolmanor jamaat ol, 650e 1000ore duñraiyé de. 3000ore duñronor baade sáhaba keram ókkole bóle gonimotor mal feça cúru gorílo. Etukkun maze Abdullah bin Jubair rodiyallahu taala anhur fatiye bóle golasirattún dhak mari onor hát diyóre dekír. Maidanor maze sáhaba keram ókkole gonimotor mal feçar. Etukkun maze 50 zon sáhaba keramor bútottún, Allahu Akbar, 40 sáhaba keram ókkol bóle lamiyóre ai zaito sar. Hóde lorai foto ói giyé goi, añárattún eçe ar tiyai táibar dorkar nai. Añára lami zaigói fariyum, hono dorkar nai. Etukkun maze Abdullah bin Jubair rodiyallahu taala anhu hoódde, ó sáhaba keram báiyain, Allar nobiye no hoiyé de, nobiye hoódde nizor galottú hoódde náki Allah hoóbar de? Dhoóñr gorí hoó na. Allah direct Kuranor maze ayat formadde, "وما ينطق عن الهوى إن هو huwa illa wahyun yuha." Nobiye bóle nizor fokkottún honó hotá no hoitó, Allah hoó baile hoitó de. Subhanallah, hon na bái. Ei ze Abdullah bin Jubairor faáñti 50 zonoré tíai táito hoiyé de yián hone hoó bái? Abdullah bin Jubair rodiyallahu taala anhu ye hoódde, ó sáhaba keram ókkol, búl no goríyo, gonimotor mal feçadde tuáñrare felaiyóre no háibo, tuáñra zaga mozin tái zogói, Allaye añárare folafol dibo. En hoiyá de ítarar hotá no maniyóre 40 zon sáhaba keram ókkol lamiyóre aigiyói. Lamiye aiyóre gonimotor mal feçaradde óre ar asé hozon? Sairi bo? 10 zon. 10 zonoré zettót maze ducmon ókkole fisottún dekílo, sógot no moziyóre eçakottún 10 zonoré bóle faik mare fán tiki tiki cóhid gorí felailó. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. 10 zon zettót maze cóhid gorí felailó. Bormar decór maze onorattún beci zana táit fare. Onor Bormar decór maze guda báñgile, gudar maze zodi handa zargói dile guda rai fare ni? No mate ká? Rai fare ni? Yá Uhudor moidanor maze handa zettót maze giyói. Eçakottún kafer ókkol aiyóre bóle ebábe hamla gorílo de. Sáhaba keram ókkol bekkún mura mura dhuikke goi, emonki Allar nobir dondan mubarok ólor bútottún duwa dat bóle cóhid ói giyé goi. Manúic ókkolottún muúntun dat no tákile awaz buzá za né bái? No za. Allar nobiye dhak marer, dhak marer, dhak marer de sáhaba keram ókkole fúnedde asá, kintu har dhak ne har dhakot fana zar. Uhudor moidanor maze aró beci mochúr ói giyé goi de. Allar nobi cóhid ói giyé goi, en hoiyóre zettót mochúr óilo. Sáhaba keram ókkole hoódde, zare saiyóre zuddót accílam, íba zettót maze cóhid ói giyé goi, zuddór moidanor maze ar tákibar dorkar nái. En hoiyóre luwai táikke Allar nobi otoso dhak marer ó bái. Allar nobir dhak zettót maze ót no far, etukkúnor maze ek sahabir maiddome dhak marat dilo. Allar nobir sahabi bái zettót maze dhak marilo. Ó sáhaba keram ókkol, Allar nobi aijjó foijjonto duniyair maze jibito asé, ziyata asé, tuáñrattún sinta gora no foribó. En hoiyá de bóle sáhaba keram ókkol aste aste bóle neeli bekkún dola óilo. Etukkúnor maze añára onora óitam buli keén goittám? Amate ká? Ei, tuáñrare gola sirat tíaito hoilam, aiyó goi de zettór gótona óiye de, en hoi hoi bekkúnor théng uddá haçi felaitám molla. Noi. Allar nobiye hoódde, thík asé. Gul goríbo óiyore age zeén micthi micthi hotá hoitó, endilla micthi micthi moza moza hotá ókkol hoó cúru gorí diyó. Allaye etukkúnor maze Allar nobir felore, Allar nobir uçók buçók gom lagiyóre ayat nazil gorí. فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك. Allar nobire hoódde, ó nobi, tuñí zodi sokto dila óita bóli, ítarare tuáñra enka goijjó hoi cásti diya cúru goittá bóli. Allar nobire hoódde, sáhaba keram lot no faitá, bekkún dai zaito goi. لانفضوا من حولك. Tuáñr dhákottú bekkún ki zaito goi? Dai zaito goi, en hoiyóre zettót hoilo. Sáte sáte Allar nobire hoódde, فاعف عنهم, tarare ekka kóma gorí diba, واستغفر لهم, taralla guná maf saiba, وشاورهم في الأمر, ze hono hamot taralloi mocuwara goríba. Subhanallah, hon na bái. Endilla bara uçók buçók goijjé de tolla, bála asoron goijjé de tolla, Allah pak Porwardegare alome Nobi Kerim sallallahu alaihi wasallamore zikka za ikka kamiyab goijjé né náki no goré bái? 313 zon, matro 313 zone 1000 kafer ókkolore moglub goríyore daháiye né hoó sai? Daháiye né náki no dahá? 313 zone prai 1000ore moglub goijjé, maijjé, thík né? Abar Uhudor moidanor maze ki somosya? Uhudor moidanor maze 650 3000or maijjé né náki no mare bái? Yar baade zaiyóre Hóndokor moidanor maze, Hóndokor zuddor maze onor 3000 musolmanor loiyóre 10,000 kafer ókkolore fiçai diyé né náki no de? Ó bái, mara uddá no fore, ene daiyé goi. Ene zettót maze ór, etukkúnot maze musolmanor jomaat ól. Ibá ki hoitó sar de fitottu? Musolmanor jomaat ól, kafer ókkolottu ekka hoctó laibo náki beci hoctó laibo? Ingom gorí fúniyon hotá ya. 313 zone onor 1000 or maze maitte maitte 70 zon duniyaittún furai di felailo. Aró 70 zon bondi gorí felailo. Yar baade 650, 700 te 3000 ore mariyóre duñrai di felai farer. Onor Hóndokor zuddór maze 3000 e 10,000 ore mari duñrai der. Allahu Akbar, Rumor badecattún bóle gar keñc bañc fan fan ói giyé goi. E duñranik musolmane kene añáráre en goríyore zalar. En hoiyóre bóle Rumor badecaye kafer ókkol toiyar goitte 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 2 lak toiyar goijjé bóle bái, ho lak? 2 lak hoó de ho cót házar? Sairi giyó? 200,000 eri. Enke no buzé? 2 lak hoó de ho cót házar? 2 lak kafer toiyar goríyore bóle maribálla, Modinar maze hamla goríbálla. Tará bóle endilla zettót maze forikolpona gorédde fúnilo, mocuwara gorédde zettót maze fúnilo, Allar nobir hanor maze aiyónor baade Allar nobiye bóle tukkúnor maze uggúa sahabir ekkán onor siñçí leká failo. Siñçí lekíyore Allar nobir asoron cúndor accíl de, sahaba keram ókkol kamiyab óilde dahái de añí onore, onoráre. Allar nobiye zettót maze siñçí lekíyore Rumor badecare zettót maze fathar, lekíyore hoódde folai solai no goris, mair hábi hoiyóre kessú lekí fathar deri óibo, agottún endilla húciyari der deri. Irane Israilore maribar agottún húciyari der zano na? Enke no mate. Tuáñra húciyar táikko, tuáñrare hamla goijjum, en hoó age. Yar baade mara de, thík na? Yián duniyar law. Allar nobi zettót siñçí loi fathar, zadde somot maze zibar nam óilde Gozuwaye Mouta. Gozuwaye ki bóle? Mouta. Moutar zuddó ziyán asé, yíanor maze zuddó óibar age uggúa sahabir hátor maze ekkán siñçí loi Rumor badecar hañsé fathar. Zadde somot maze bóle fotór maze kessú Rumor gunda canda ókkole lof failo bái. Mouta hoódde zaga yíanor maze. Allar nobir sahabittún tará fusár gorílo de, tuñí hoçé zodde añáráre boyan gorá foribó. En hoiyé adde sahabi báiye hoódde, añáre nobiye siñçí loi Rumor badecar háte fathar di. En hoiyé adde siñçígan nelaiyóre fori saádde, taráttun hotá iín zettót maze na haçe bóle. Allar nobir sahabire fissá hát bañdí théng bañdíyore bóle en mara maredde. Maitte maitte bóle sahabi ibáre Mouta hoódde zagar maze cóhid gorí felailo. Eçé zuddó ibár maze hokkán cíkkaniyó hotá asé. Cíkkaniyó hotá asé, gom gorí cíki loiban. Zettót maze sahabi ibáre cóhid gorí felailo. Allar nobir hanor maze aiccé mottor musolmanor jamaat ól, Mouta hoódde zaga, Rum hoódde zagar maze Islamor dawot diya no zar. Nobittú mone saádde Islamor dawot dibálla, Mouta hoódde zagar maze Rumor ikká dawot dibálla. Allar nobiye bóle sahaba keram ókkolore dhak dilo. Dhak diyóre hoódde, sahaba keram ókkol, añí siñçí loi fathaidde ze sahabi fathailam, ibáre folana Mouta zagar maze bóle cóhid gorí felai. Ehón añárattún zuddólla toiyari lon dorkar, noóile tará añáráre hamla goríbo. Taratari toiyari lowa foribó, agottún tuáñra ham goríba. Hone hone zai faribá, en hoiyé adde. Sahaba keram ókkole bóle eke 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 3000 e nam diye, ho házar? 3000. Oçagottú hodún toiyar óiye de? 2 lak. 3000 zettót maze nam dilo, sahaba keram ókkol ki bekkúne nam dil náki basi basi 3000? No mate ká? Basi basi 3000. 3000 ore onor muntún loiyóre hoódde bóle, ó sahaba keram ókkol, tuáñra to zaiba, thík asé. Foóila cúruttún zaiyóre tuáñra maramari no goríba. Tarár uore tuáñra hámla no goríba. Keén goríba? Agottún zaiyóre Mouta hoódde zaga yíanor maze ze somosto kafer ókkole hámla goré, taráre cúndor gorí agottún dinor dawot diba. Kiyór dawot? No mate ká? Dinor dawot diba. Dawot zodi kobul no gorí, tuáñrar loi zodi uldha sidha gorédde óile, tará maredde óile, tuáñra yó cúru gorí diba modot goróinna, hon hoó sai. Allah ekor bodolat 80,000 banai fare diba hon? Musolmanor jamaat, sáhaba keram ókkole hoódde, "Labbaik ya Rasulallah." Thík asé, one za hoiba ta A to Z adai gora zaibo. Cúru óite céc foijjonto adai gora zaibo. En hoiyá de Allar nobi sáhaba keram ókkol beggún muntu loiyóre hoódde, tuáñra zettót maze zuddó goitté zaiba, añí to no zaiyum. Ei hísabe tuáñrattún komandaror dorkar. En hoiyóre bóle komandar banai didde foóila cúruttún Zaid ibne Haresa. Honnúa bóle? Zaid ibne Haresare hoódde, tuñí komandar táiba. Yar baade sáhaba keram ókkolore hoódde, zodi Zaid ibne Haresa ibá honnúa hoibar mani, Allar nobir falok futro, Allar nobiye faille de fua Zaid ibne Haresa. Taifor moidanor maze fattór hái biyóc óilde Zaid ibne Haresa. Zaid ibne Haresare bóle hoódde, tuñí komandar táiba onor zuddór moidanor maze. Zodi Zaid ibne Haresa cóhid ói zargói de óile, dui nomboror maze Jafor rodiyallahu taala anhu komandar táiba. Hozon óiye? Duizon. Tin nomboror maze Jafor rodiyallahu taala anhu zodi, zibáre añára ehón ehón Jafore toiyar bóli hoi, ibáre toiyar hoiyé de Mu'ta zuddór maze zaiba de toiyar óiye de, yar age to toiyar no óiba. Toiyar mani beci uroinna. Toiyar mani beci uroinna. Ibár toiyar kiyólla hoiyé de, Jafor toiyar kiyólla hoiyé de, añí ehón hoiyum. Musolmanor jamaat ókkol, keén hoiyé de? Jafor rodiyallahu taala anhu komandar táiba. Ar zodi Jafor rodiyallahu taala anhu yó zodi cóhid ói zai, tin nomboror maze Abdullah bin Rawaha rodiyallahu taala anhu komandar táiba. Zodi Abdullah bin Rawaha rodiyallahu taala anhu yó zodi cóhid ói zai, tuáñra tuáñra mocuwara gorí ze honó kiyóre komandar banaiba. En hoiyé de musolmanor jamaat ókkol, Zaid ibne Haresa cóhid ódde óile Jafor ki táibo? Komandar táibo hoiyé de. Jafor rodiyallahu taala anhu cóhid óibo de yián ót faiyé náki no fán? Dhoóñr gorí mato na. Ót faiyé bái. Yar baade Jafor rodiyallahu taala anhu cóhid ódde óile Abdullah bin Rawaha komandar táibo hoódde óile, Jafor rodiyallahu taala anhu cóhid óibo de yián ót faiyé náki no fán? Abdullah bin Rawaha cóhid ódde óile oinno honó kiyóre komandar banaiba hoiyé de. Abdullah bin Rawaha cóhid óibo de yián ót faiyé náki no fán? Faiyé né? Ót fonor baade yó, ya Rosulallah, añáttun théng bic óiye, ya Rosulallah, añáttun mattún biyaram. En hoiyóre honó endilla góror maze táigil goi no moribó de yián ót faiyé né? Amate wa. Tar baade yó cóhid óibo de yián 100% Allar nobir zubanottún bair óiye de yián honódin sul forimanó bec kom noó. Ót fonor baade yó zuddór moidanor maze giyé náki no zan? Dhoóñr gorí mato na. Giyé yó bái. Zonor baade bóle Mu'ta hoódde zaga yiánor maze zettót maze dinor dawot dilo. Kafer ókkole bóle dinor dawot kobul goríbo duror hotá. Aró bóle sáhaba keram ókkolore hámla cúru gorílo. 2 lak bekkún aiyóre hámla cúru gorílo. Sáhaba keram ókkole bóle duror maze hámla cúru gorílo, zuddó cúru ói gilgói. Zuddó óite óite, óite óite galeban 3 dinor matár maze Hozorote Zaid ibne Haresa bóle Allar hañsé cóhid ói giyé goi. Cóhid ónor baade hon asé, ehón komandar hon ówa foribó? Jafor rodiyallahu taala anhu komandar bonibo bái. Komandar bononor baade zuddó gorér, gorér, gorér. Hotát gorí bóle kafer ókkol aiyóre Jafor rodiyallahu taala anhur dhen háttán bóle dhuáñr yiántun goríyore síri félaiye bóle bái kummai. Yar baade Jafor rodiyallahu taala anhu bam hátor maze onor zándagan uore mikká gorí tuli rakílo. Allahu Akbar, ek dhakottún arek zone aiyóre bóle baá háttán síri félailo. Yar baade onor dhuáñr matháinna lelleri asé de ín loiyóre zánda ziyán asé, yíannan bóle engoríyore tuli dóriyo. Fisottún aiyóre bóle engoríyore hámla gorílo de Jafor rodiyallahu taala anhuri. Tofsiror kitabor maze aiyé de Jafor rodiyallahu taala anhur gar ekkán juzor maze bóli 100ttún bare beci bóli tiror olar agat accíl. Ei hísafe haddin yián haçi félaiye náki no féla bái? Haçi félonor baade hámla goitté goitté Jafor rodiyallahu taala anhu duniyaittún cóhid ói giyé goi. Yar baade Allahu Akbar, hát zattór din yián haçi félailó. Allar fokkottún Nobi Korim sallallahu alaihi wasallamore zanaiyóre hoódde, aziyattún loti Jafor ziba asé íba toiyar, kiyamotor maçor maze beci uroinna óibo. Jonnotor maze dunú hátor bodolar maze bóle Allah diyan fak dan goribo de, ziyanor maiddome Jafor rodiyallahu taala anhu faikure fan uri faribo. Atolla íba toiyar, Jafore toiyar. Musolmanor jamaat, zattór cóhid ói giyé goi Abdullah bin Rawaha. Prai 3-4 din baade ek tukura bóle uñçor gusto faiye bóle, háiballa mazkáne honó dóronor hána no fai. Zettór maze galot eddur hásé niye bóle, etukkúnor maze hóbor de moidanor maze Jafor rodiyallahu taala anhu cóhid ói giyé goi. Gustor tukura eddur rakí duñri zaiyóre bóle janda hátot loi zuddo cúru gorílo. Goitté goitté 7 din zettór maze óiye, Hozrot Abdullah bin Rawaha rodiyallahu taala anhu cóhid ói giyé goi. Allar nobiye zeén hoiyén, Allahu Akbar. Etukkúnor maze bóle taratari uggwá sahabi zaiyóre janda gán uore mikká gorí tulilo. Etukkúnor maze bekkúne mocuwara goríyore Khalid bin Walid rodiyallahu taala anhure bóle komandar banailo. Khalid bin Walid rodiyallahu taala anhu beci zuddo baz accíl. Khalid bin Walid rodiyallahu taala anhu hoódde, sahaba keram ókkol, taratari ek kas goró, dhen facottún zetará asó, tará ekka bam face zogói, bam facor gún dhen face aizogói, zaga bodoló. Zettór maze bóle zaga bodoille kafer ókkol 2 lak bekkúne hoódde bóle Allahu Akbar. Hoódde Bodoror moidanor maze ónor fori bani bani accíl endilla eçé yó aiccé malla. Ehón yiántun dekkílam dun to ehón dahá no zar, notun notun hodún dahá zar, eçé gottún hodún notun notun dahá zar. En hoiyóre bóle Bodoror toóñca toiyar óibo bóli hoi bekkún dái giyé goi. Ho házare ho lak duñraiyé de hon sai? 3 házare ho lak ó bái. 7 din foijjonto ónor jihad gorílo de. Tofsiror kitabor maze aiyé de matro 13 zon sahabi cóhid óiye bóle, aró bóle 13 zon hom, 3000 bóle susondane góror maze firi aiccé. Buzá giyé tóile ó báiyain, kamiyab gorón no gorón hárator hotá. Mehénnot ziyán asé yían añárattún gorá foredde. Bad baki kamiyab goróinna hon no bái? Allah pak Porwardegare Alom. Ehón hoilam de zuddor gótona yíanottún buzá zadde, musolmanor jamaat ól, bái beradoror bodola loonnan asé, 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 thík asé. Bái boinaindor bodola loonnan, koumor bodola loonnan asé, thík asé. Tobe bodola loibar agottún dinor dawot diya tuáñlla foroz. Allar kolimare bulondo gorónor uddecco age. Yar baade hoilam de bái boinaindor bodola, thík né? San saito neille zeçe ki dekíba de? Tara dekíba de. Agottún tara saito neille zeçe san deké dóile ham no óibo. Keén gorá foribo? San saito neille íba tara dekí felaiba. Din Islamore prosar goríbar niyote jihad goríba. Allah pak Porwardegare Alom eçe tole tole báiyaindor boinaindor bodola yó luwa faibo. Thík né? Allahu Akbar. Ei hísafe añára Ruáingga ókkolottún ehónor thaim zibá asé, ibá ki boi táibar thaim náki gour fikir goríbar thaim? Gour fikir goríbar thaim. Allahu Akbar. Ei hísafe arekkán hotá hoi felai, arekkán hotá hoi felai. Bodoror moidanor maze kafer hozon accíl? Sairó. 3000 hoór hodún yá? Kafer, kafer. 1000 hoó na? Házar. Kessú hom 1000. Tofsiror kitabor maze 985, 86 edún hoiyé de, kessú hom accíl. No buzó? Yar maze musolman hocót accíl? 313 zon. Tar mani hísab gorí sailé kaferor ho bákor ek bák? Ke dhoóñr gorí mato na yá? Tin bákor ek bák. Gom gorí e muçót rakó hotá yían. Yar baade dui nombor maze Uhudor moidanor maze musolman ho házar? 750, 650 goijjí, neillíl ho házar? 1000. No, Házar? 1000. Kafer házar accíl? Sairó, 3000. Eçé yó ho bákor ek bák? Kiyólla mate ya? Ho bákor, tin bákor ek bák. Hóndokor zuddór maze musolman ho házar accíl hoilam? 3000. Kafer ho házar? 10,000. Ín na, ehón hoi giyé de hotá. Ín keén fora zaibo, motarattú na. 10,000. Te hísabe 1000 hoó de íba prai, 3000 hoó de íba 10,000 or prai ho bák? Tin bákor ek bák. Tóile iínottún añáráre ki buzáito sar de Allaye? Zuddó goitté zaiyóre, ene tin sair zon zaiyóre, 10,000, 20,000 loi gorí de, Allah formadde, "Wala tulqu bi aidikum ila tahluka", nize nize foran di no félaiyo goi, toiyari loiyóre, aste aste, aste aste, aste aste toiyari loi, hom fokke kafer ókkol zodi onor 30,000 táke de óile, tuáñttún musolman homot 10,000 toiyar ówa foribó, thík né? Ín buzár de Allah. Kamiyabi daháiyoré, Allah dahár de homot ho házar? 10,000 táa foribó. Ehón añára Rohingya ókkolottún tuwai tuwaiyoré zuddá, Bangla bácat hoilé zuddá, añárar bácat hoilé mujahid bair goitté sailé 10,000? 10,000? 10,000? Allahu Akbar, 10,000 no, onor 70, 80,000, 90,000, lak, 1 lak zodi ek dinor maze mujahid onor bair gora forer fodde óile, e kemfottún bair gora onnan one, two, three no óite bair gori faribo, thík né bethík hoó? Tobe fuain unore toiyari lowa foribó. Fuain unore ki lowa foribó? Ene ite gom gori 47 no, 37 to dóri no zane, lar guli to dóri no zane, de íba zodi ene zaiyóre dur zuddó goitté faribo na? Keén gora foribó? Training dorkar, training dorkar. Iyátolla Allah formadde, "Wa a'iddu lahum mastata'tum." Tuáñrar cokti onuzayi tuáñra toiyari lowat táko, tactic cíko, yar bade zaiyóre onor ostro marani cíko, kula banda cíko, fulat goriba, yar bade onor mathó dóri táka foribó hodúnottún, no mato. E beri de aiyóre ítara narai tokbir dide hoi félaiba, azad ói giyói, noi? Ere yó dhurum dharum maze maze gora foribó. Ere toiyari lowa foribó, loite loite zettór maze toiyari óibo. Yar bade malamal zedin lage, kodore kafa, enough. Ingrezit hoó de enough malla, ói malla, ói né? Ingrezit enough hoó de na? Mani zeddur óile kafer ókkol loi mukabela goron nan enough, kafi ói. Eddur óile zafai foriyóre ham goró. Yéçe hoó de mal nai, ei hísabe zuddó no, tui toiyari ó na ke? Fuare cíko na. Accá, zuddó giya bonduk mara cíke bolla, ostro mara cíke bolla, hámaha ostro laibo. Eçé Mog bagir átot deikké dun ke ostro naki gas ókkol. Ene birali ókkol sasi sasi endilla 47 thík gori gori diyé de golat marat de, ene gorot de. Ene goitte goitte, mane, fuaye gail dite dite gom hotá cíke na naki no cíke? Iye endilla cíki felaibo. Allahu Akbar. Añára Allah fottek zonore dilor maze jihadi tamanna foida gori dók, boro gori hoi amin. Ma baf zat, ma ókkol zatara asé, añárar ma ókkol zatara asé, fottek mar dilor maze onor mujahidor ma óibolla dilor maze tamanna, arman, arzu foida gori dók, boro gori hoi amin. Fottek zonore Arkanor fikir goróinna boni faribálla toufik enayot formok, boro gori hoi amin. Etodin foijjonto añára no buzile yó samne Allah sohi buz dan gorouk, boro gori hoi amin. Ei hísabe aziyar sorbomuth hotá óilde Arkanolla gour fikir goron. Gour fikir goitte zaiyóre añárattún hoán jinísolla gour fikir hoilam? Tinnan. Ek nombor ki hoilam? Hókumot. Hókumot man añárar átot aiyón. Dui nombor din Islam man cúndor gori furon gori faron. Tin nombor or maze zikká mone hoó ikká kúlamela bábe zai faron. E tinnan faibolla, e tinnan faibolla hoó tablet? Duwá tablet. Ek nombor ki hoilam? Imanor tablet. Dui nombor ki tablet? Amolor tablet. Duwá tablet háile hoán dibo hoiyé Allah? Tinnan dibo hoiyé. Ene, e tinnan goribolla buli ki laibo hoilam? Commander laibo hono? Ki laibo? Commander ehón already añárattún asé. Commander ókkol adde public zetará mujahid ókkol asé, tarár mozkane asaron, uçók boçók hondilla ówa foribó, nobir kessú itihas ókkol hoiyóre tuli dóillam. Thík né? Ebar zetará mujahidin ókkol asé, tará moille ki laf óibo? Ar duniyait táile ki laf óibo yían hoói di. Thík né? Abar zetará onor duniyait táka obostár maze mehénnot gorát asé, tarár ki laf óibo? Duniyait ki laf óibo, ahératot ki laf óibo, jiníc ín hoói félaiyi. Ei hísabe sorbomuth milaiyóre hotá óilde Arkanolla fikir goron. Arkanolla ki goron? Fikir goron. Allah pak Porwardegare alome añára fottek zonore za kessú hoilam, ín mozin amol gori faribálla toufik enayot formok, boro gori hoi amin. Arekka boro gori hoi amin. Ere waz cúru gora ekka beci deri ói giyói. Añára oinno mikká waz cúru gori di, onor 8:15,